Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 1, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu ralhrang kutthlaknak in Chinmi 101 an thi. CDF KKG ralkap 16 an thi. Kani peng do awknak ah ralhrang pathum an kap that. ARSA in mipi paruk an that. Indonesia ram ih biakinn cimmi ah minung pathum thi in 99 in hriamhma an ngah ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Ralhrang kutthlaknak in Chinmi 101 an thi. Ralhrang pawl in 2021 kum ah hramhram ih thuneihnak an lak hnu ihsin 2025 kum September ni 30 sun tiangah thuneihnak latu ralhrang pawl in mawhnak nei lo tualsung mipi bat hrim in raldonak vanzam thawn bom thlaknak le duhtawk ih ralthuampi an kahmi ah Chin ramkulh sung ih mipi minung 101 an thi ih hriamhma ngah minung tampi an um tlunah tualsung mipi umnak inn, fimzirnak tlawng, biakinn lam thawn a pehpar awmi inn, sizung le clinic tam zet khal a siat tiah ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen ih bomnak petu pawlkom AAPP cun October ni 1 sun ah thusuah an tuah. AAPP pawl ih an thusuahmi sungah cun 2021 kum ralhrang pawl ih Myanmar ram sungah hramhram ih thuneihnak an lak ihsin 2025 kum September ni 30 sun tiangah Myanmar ram pumhuap ah raldonak vanzam thawn bom thlaknak le duhtawk ih ralthuampi an kahmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 3023 an thi. Hi nunnak liamtu pawl hi an hmin thawn kan nemhnget thei. Cuvekin ralhrang kutthlaknak ruangih nunnak liamtu sungah an hmin thawn kan nemhnget thei hrih lomi minung 2690 kiangkap an um. Cu pawl cu a hranten hminsinnak kan tuahmi a si. Kum li luan sungah ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi le duhtawk ih ralthuampi an kah ruangih nunnak liamtu sungah nunau minung 1370 le mipa minung 1653 an si ih cuih sungah kum 18 hnuailam nauhak minung 647 an tel. September ni 29 zanlam khalah Chin ramkulh Paletwa khuapi cu ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn pawng 500 tluk a ritmi bom hmangin raldonak vanzam jet fighter thawn bom an thlak ruangah tualsung mipi minung pahnih an thi ih minung 10 tlun pawl in bisa zet in hriamhma an ngah. Mawhnak nei lo tualsung mipi bat hrim in bom a thlak rerotu ralhrang pawl ih hmalaknak an colh theinak dingah leitlun dan le dun thawn kaih aw in ziangkim par ih ṭuanvo an laknak dingah ralhrang pawl ih dan an buartermi pawl fumfe zet in hliakhlainak tuah dingah le sualsuahnak thawn an cangvaih dan tihrim rori mipi an thahmi pawl cemter thluh in ralhrang kutthlaknak ruangih nunnak liamtu le hriamhma ngahtu pawl in a dikmi le a bangrami an hmuh theinak ding, an hriamhma pawl tuamdam a si theinak ding, thinlung lam dam lomi tuamhlawmnak le taksa lam ih dam lo pawl tuamhlawm an si theinak ding, mipi pawl ih kilhimnak, an umnak ding inn le a dang ṭulsammi pawl bomnak pe thei dingah ṭuanvo neitu, private ih bomnak petu, pawlkom hmin in bomnak petu le leitlun ram tin ih bomnak petu pawl dinhmun in bom a ṭulmi pawl hnenah a tak in hmalaknak nei dingah kan lo forhfial duh ngaingai a si, tin ramkhel thu ruangah thawngtlatu pawl hnen ih bomnak petu pawlkom AAPP cun thusuah an tuah. CDF KKG ralkap 16 an thi. Sagaing ramṭhen Kale peng thlanglam ah Special Operation hmin in ralhrang do awknak a fehpitu CDF KKG Major Operation le Mipian Operation ah CDF KKG ihsin ralkap minung 16 pawl in ram hrangah an nunnak an pe tin Chin dothlennak tuahtu lam cun an sim. Chin dothlennak tuahtu pawl ih an sim dan vek a si le September ni 26 sun ah Chin dothlennak tuahtu CDF KKG Battalion 2 ih ralkap sungtel Van Ro Thang cu Cianta khua do awknak ih hriamhma ngah hnuah a tuamhlawm rero lai ah a nunnak liam. Kale le Kankaw lamzin dothlennak tuahtu pawl in an controlnak Cianta khua cu ralhrang le an kut hnuai ih ralthuam kai Pyusawṭhi pawlkom pawl in hmunram an rak nor ruangah kap hnih karlak ah nasa tak in do awknak a rak suak. Cuvekin September ni 20 sun khalah CDF KKG Battalion 7 sungtel ralkap Lalrinthang khal Cianta khualak do awknak ah ram hrangah a nunnak a rak pe. Chin National Army, CNF, CNA pawl ih hohami Chin dothlennak tuahtu le CDF KKG telin hnaṭuanpi pawl cun CDF KKG Major Operation, Mipian Lumpin Operation hmin in 2025 kum February ni 12 ihsin thawk ralhrang do awknak kan rak fehpi. Cuih ralhrang do awknak kan fehpimi ah CDF KKG in ralkap minung 16 pawl in nunnak an pe. Kampani, Cianta, Hmanṭaw le Awngtaya do-awknak ah minung 14 pawl in ram hrangah an nunnak an rak pe. Cuih ralhrang umhmun khuarnak pawl cu ralhrang kut sungin kan rak la thei. Cuih hnu Cianta khua ih do-awknak ah minung pahnih pawl in nunnak an pe. Tufang ah Cianta khua cu ralhrang pawl in kan kut sungin in laksak sal. Cuih tlunah ralkap Vanrauthang le ralkap Lalrinthang pawl cu rampi zalennak hrangih an nunnak an pek ruangah CDF KKG lam cun upatnak sang bik an pe ih an tantami innsang pawl ih riahsiatnak an ṭawmpi ve thu September ni 28 sun ah ca an rak suah. Sakai le Makui ramri kiang ih ralhrang pawl umhmun khuarnak a simi Kampani, Hmantaw, nisuahnak lam Awngtaya, nitlaknak lam Awngtaya le Cianta tin ralhrang pawl umhmun khuarnak kem panga cu 2025 kum April ni 12 ah dothlengnak tuahtu pawl in ralhrang kut sungin an rak lak thei nain ralhrang pawl hmunram nor in nasa zet ih operation an fehpi ruangah September ni 20 sun ah Cianta khua cu hum thei loin kan rak suahsan tiah Chin dothlengnak tuahtu pawl cun an sim. Kani peng do-awknak ah ralhrang pathum an kap that. Sakai ramṭhen Kani peng Chawngma khua do-awknak ah ralhrang pawl ral sungih a tlantu pawl cu dunglam in an dawi hnu an dosalmi ah ralhrang lam minung pathum an thi ih mipum pathum an nung cungin an kaih tlunah meithal panga an laksak tiah Yinmapi peng Pakapha Union Liberation Front, ULF ih ṭuanvo neitu in a sim. September ni 11 zinglam nazi 11 hrawngah Kani peng Chawngma khua ralhrang commission ih ṭamma 33 kuthnuai Khamaya 16 in Buhmu Turing kaihhruaimi thazaang 100 kiangkap hrawngin ralhmai nawktu ralhrang pawl cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in an rak do ih ralhrang minung pathum an thi. A nung in minung pali an kaih tlunah ralthuam pasarih an laksak thei. Culawng si loin do-awknak sungah hmunram nawktu ding um nawn lo khop in an sung ih an tlan. Ral sung ih tlantu ralkap pawl cu mipi ralkap pawl in an dawi ih an do phah vivomi ah ralhrang minung pahnih an thi ih MA1 meithal pahnih, 5.56 cerek tluan 170 le cerek bawm pariat an laksak. Cuih tlunah September ni 18 sun khalah a tlantu ralhrang sungin Sergeant Major pakhat le ralkap hnaṭuan thar pahnih cu a nung cungin an kai ih MA1 meithal pahnih, MA2 meithal pakhat, 5.56 cerek tluan 200 le cerek bawm pariat, phone pali pawl an laksak thei sal. Cuvekin September ni 29 sun khalah ralhrang ralkap pakhat a nung in an kai ih MA1 meithal pakhat, 5.56 cerek tluan 50 le cerek bawm pathum khal an laksak thei sal. Pawlkom ṭhenṭhek aw in hmun tinkim ih a tlantu ralhrang pawl cu tlannak ding hmunram an theih fel nawn lo ruangah an mitvai vuan in zin an hlo ih ei in ding khal an neih nawn lo ruangah minung mithmai khal an keng nawn lo. Kannih dothlengnak tuahtu mipi ralkap lam dinhmun cun ralhrang pawl hmun dang ih an ṭhenṭhek awk ding hngak in kan rak bawh men. Kanmah ih nitlak saklam thlangram campaign khalah tel cio dingin kan lo sawm tiah Yinmapin peng Pakapha Union Liberation Front, ULF ih ṭuanvo neitu in a sim. ARSA in mipi paruk an that. ARSA pawlkom pawl in an thah ih an hlonmi mipi menmen ruak paruk cu Hmawngṭaw peng tlunlam Inchawng khua ih nitlak saklam meter 770 hrawng hlatnak banhlam hmuan ih an hmuh thu Arakan Army, AA in October ni 1 ah an phuang. Hmawngṭaw peng saklam ramri 56 le 57 karlak puai 601 ah September thla sungah ARSA ralkap pawl le AA ralkap lakah do-awknak a suak tiah theih a si. Cuih do-awknak sungah kem pahnih ih feh suksotu an hmuhmi hmuahhmuah Muslim a si lomi mipi zate cu ARSA in an kai ih an hrem hnu an that ih an ruak cu minung um lonak hmun a si lo len minung thlenmalnak hmun pawl ah an hlon tiah AA in an sim. Cuih caan sungah Tamanta khua le Dungngiu khua in mipi hlo an um thu minung 10 tiang an hlo tiah AA Civil Administration hnenah thuhla an than. Banhla cinnak hmuan ih an hmuhmi ruak paruk pawl hi Taman khua le Dungngiu khua ih a hlomi khuami pawl tlunah ruak paruk an si ding tiin AA lam cun an zum thu an rel. Banhla cinnak hmuan ah an taksa ṭhenṭhek aw thluh zo ih an ruh pawl lawng a tangmi mithi ruak pawl an hmu. Banhla hmuan sungah ARSA pawl in hmun li ah ruak paruk, hmun hnih ah ruak pakhat, hmun hnih ah ruak pahnih tiin an hlon. An ruak pawl an hmuhnak hmun hi a sa tuknak hmun a si ih ṭhaten phum loin an hlon hai ruangah an ruak pawl cu a siat thluh ih an ruh pawl lawng hmuh ding a tang. An ruak pawl hi forensic expert le An hlotu sungkua pawl in zo an si ti cekfelnak an tuah. AA cun ARSA ralkap pawl an umnak Bangladesh ram in Rakhine ramkulh sungah a phunphun in an ra lut cing hai ih, Puai 601 ih a ummi Arakan Army ramri kilhimnak sakhan le Dungniu khua kiang ih a ummi sakhan pawl lak an tum. AA in kan do let ve ruangah ARSA ralkap pawl cu Bangladesh ram ah an tlan thluh. ARSA pawlkom pawl dawi in thianfainak kan tuah ih, hmunram sungah ṭihnungza thahawknak hlo ding le mipi pawl an himnak ding hrang pehzom in kan tuah rero a si, tiah AA in thu an suah. Ralhrang ARSA le RSO hriamkai sungtel pawl in Arakan le Bangladesh ramri a ummi sualnak nei lo Arakan mipi pawl nunnak le thilri pawl an hringhro hai. Curuangah ramri a ummi rammi pawl cu tlangpar le mi um lonak hmun ih khual nan tlawn tikah mah lawng a si lo len pawlkom fate in khualtlawng sukso hrial dingin AA cun forhfialnak an nei. Harhdamnak lam tel in lo thei lo ih feh a ṭulmi thu poimawh a um a si len Arakan People's Revolutionary cozah thawn a nai bikmi uknak le security pawlkom pawl umnak a nai bik hmunah thuhla theihter hmaisa hnu lawngin feh sukso ding tin kan lo theihter sal, tiah AA in an phuang. Indonesia ram ih biakinn cimmi ah mi pathum thi in 99 in hriamhma an ngah. Indonesia ram East Java ah biaknak tlawng in a siatmi hnuai ih tlawngta nauhak le hnaṭuantu tampi pawl cu mi bawmtu pawl in nasa tak in an hawl hai. Rinlopi ih cangmi thil ruangah minung pathum an thi ih mipum 99 pawl cu sizung ah fehpi an si. Hrekkhat cu hriamhma besia zet an ngah, tiah ṭuanvo neitu pawl in an nemhnget ih mithi khal an pung bet men thei, tiah an sim. Kum 10 hrawhruai mipa tam zet tel in minung 38 pawl cu Sidoarjo khua ih Islamic Seminary siatnak hnuai ah an tang hrih lai. Hi tlawng inn cu an sak bet laifang ah a cimmi a si ih cuih caan cu sun laifang thlacamnak an neih lai ah a si. Dot hnih a sangmi building cu a tlunah dot hnih sak bet dingin a hnuai foundation in a din nawn lo, tiah Indonesia Disaster Mitigation Agency in a sim. Nunau nauhak pawl cu building ih a dang hmun pakhat ah thla an cam ruangah an nunnak a him. Tlawng ih um tlawngta pawl cu kum 12 ihsin kum 17 karlak an si. Concrete slab a cinnak inn hmun cu a siat thluh ih a pil. Thuneitu pawl ih an sim dan ahcun inn siatmi sungin authawm le ṭah aw pawl kan thei thei. Thinhar awlawksang vansang ih a ummi nu le pa le sungkhat pawl cun tlawng inn kiang in an hngah. Mi bawmtu hnaṭuan minung tampi in a nung laimi pawl an hawl rero lai nain thuneitu pawl in inn cu a cim sin rero lai ruangah runsuah hna cu caan karlak sung an colhter. Thuneitu pawl cun cetripmi hman ding khalah harsatnak a um tiah an sim. Cuih tlunah concrete slab pawl an lak ih lut theinak an tuah ruangah inn siatmi hnuai ih a tangmi a dam lai pawl hrangah an nunnak hrang ṭihnungza a suak thei ruangah kan thinhar tiah ṭuanvo neitu pawl in an simmi cu BBC thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.